Nelson Mandela. Tá Nelson Mandela chu clúteach le páilteoirbí ar dóin. Chaith sé blianta fada da síl I Brisún. Cén fa? Well, bhí sé ag strathailte iad na cineáilte san Africas. Sin an córas politiúil a scar na daoine gala agus na daoine gárama ó na chéile agus a rinn latrum ar na daoine gárama. Bhí ahas ar ghaoine ar fud an dóin nuair a scíliú Mandela sir ón Bhrisún. Bhí sé ina uachtarán ar an Africas ina dhé sin, an céad uachtarán gáram riú. Rúí sé dúis síochan an Nobel as a chud ibre. Tógáil riige. Rugadh Nelson Mandela 8 de bhíúil 1980 I mhaile bug I Transcape. Tá sin ar an tíomh thart den Africas. Is sé an tainneam iomlán atá air na rialala Dallavunga Mandela. Nuair a thuaidh sé ar scoil, thug siad Nelson mar ainneam air. Bhí a athair ina híseach ar chraibh dar a banneam Mandela. Ar an drothar, fuair sé buas nuair nach raibh Nelson ach 9 mbliana d'aois. Ag dullas Jackson ANC. Thuaidh Nelson is Jackson ANC, Chógáil Náisiúnta na Hafraice, sa bhliain 1943. Gréimhí a bhí an ar dús, ach an sin, bhainigh sé conradh óige an ANC. Bhí sé ina uachtarán ar an eagraíocht. Sa bhliain 1944, fós sé an céad bhean a bhí aige Evelyn Mays. Bhí trúr páistí acu, ach scar siad ó na chéile in 1947. Fan am seo, bhí Mandela cailithe mar dlíadúir. Le fear eile Oliver Tambo, doscail sé ifig dlí I mhaile Johannesburg. Dúirt an bhirt acu, go ndeanfaí siad strathailt gan stad in aghaidh na cineáilte. Bhí siad go leidir in éideann an Pháirtí Náisiúnta, páirtí na daoine gala. Cúis dlí ina éideann. Sa bhliain 1945, tugadh Mandela agus 150 gríomhaí eile chun na cuirte as córanna in aghaidh an stáit. Ach in 9 cúis dlí a bhfear ceithre bliana, caithfidh an cas amach an chuirt. Bhí an ghlúiseacht in éideann na cineáilte ag iarraí níos leideire. Bhí farraigh ar leith ar na daoine gárama faoi glíthe nua a bhí ann. De réir na nglíthe seo ní raibh cead ag daoine gárama fannacht in áitirbí nó obair in áitirbí, ach san áite bhí leagtha amach daoibh ag an stát. Sa bhliain 1958 fós Mandela winning Mandela. Bhead páirt mhór eici san achtas le Nelson Mandela a scíliú sir ón Bhrisún ina dhé sin. Ag dul amhallach. Chur an stát coscar an ANC in 1960. Dag sin go raibh Mandela dul amhallach. Druch bhliain a bhí an do dhaoine gárama san Africas. Ag ócáid de mhaile Sharpeville, mhairigh na pest 60 duine gárama. Bhíos ag Mandela nach níród le feachtas síochananta. Ina áit sin, bhainigh sé feachtas le geilleagar na Hafricas a scriosú. Roimh bhád bhí Mandela I Brisún arís. Bhí cúiseanna in aghaidh go raibh sé ag iarraí lumateacht a dhéanamh agus an rialtas a scriosú le fáir aigean. Dúirt Mandela sa chuirt. Is sé míon mo chrí tír déanlaithach a aiceáil, tír ina bhfuil na carta cíarna ag gach duine. Tásúil agam go bhfeici mé sin le mo lá féin, ach mas gá é, tá mé sásta buas a ail fásta le sin a bhaint amach. In Neamhrí, 1964, garaigh prisintacht síl ar Nelson Mandela. Curad é go prisún Ilan Robin agus chaith sé 8 mbliana déag ina Bhrisúnach an sin. Bhí sé a brisún ar feadh 27 bliain san iomlán. Bhí obair chrua ag Mandela nuair a bhí sé sa Bhrisún. Bhí sé ag brisú cloch agus ag bailú famine an chud is mód an am. Sir Mandela.
Faras a bhí Mandela sa frisún, lean an factas san éideann na cineáilte ar ar an tíomh muoi. Sa bhliain 1980, chur a cearla Oliver Tambo factas idirnáisiúnta ar bon le Mandela a hiarú. Sa bhliain 1967, chur cudmhór stát ar fud an dúin, sríonn níos déine ar shradail leis an Africas. Rinn seo differ mór. Sa bhliain 1990, scílú Nelson Mandela siarún frisún, bhí a grúig líanais agus bhí sé iontach tánaí. Ach an gach rud a doling sé bhí sláinte mai go leor. Sa bhliain 1992, scar Mandela ó na bhain winne. Hála seáine do winne a bheith os cór na curte. Curú a lei go nearna sí prisúní de Guinea agus cur ontsaí sí iad fur an curt ceantach í. Dúis Nobel. I 1993 tugadh dúis séachan an Nobel don Úsal Mandela agus don Úsal de Klerk. Fuair siad seo as gach rud a bhí deanta acu le rialtas déanlathach a chur ar bon san Africas. Cuaig bhí ina dhé sin fuair Mandela uair eile, den cíad riú fuair gach duine vóta I 10 déanlach, hé na daoine Mandela mar uachtarán. Cai sé 5 bliana ina uachtarán. San am sin, thosaigh Mandela ar na drocradaí a bhí ag tarlaú san Africas a chur ina gceart. Cruithí sé íomha nua den Africas ar fud an dúin. Ag éirí as. Jerry Mandela as mar uachtarán ar an ANC I 1997. An sin, tháinig Thabo Mbeki ina dhé mar uachtarán ar an Africas sa bhliain 1999, ach níor stad Nelson Mandela de bheith obair. Ó Jerry sé as mar uachtarán, lean sé leis ag taisteal ar fud an dúin. Is minic a bhíonn sé ag bualadh le ceannairí, ag dulthaigh cruinnithe móra agus ag glacadh le dúiseanna. Bhí páirteige ag gainteanna le déanlatha sa bhainte amach sa Congo, sa bhrúin, agus I ddíorthaí eile san Afric. Bhí sé fásta ag éirí siachain a bhainte amach sa bhanarthar agus an áiteanna eile ar fud an dúin. Sa bhliain 1998 fós sé den tríú thuair an lábhí sé 8 bliain d'aois. Fós sé gréasa machil, bhí siise pósta ribhe leis an ár a bhí ina uachtarán ar Mozambique. Gan Iris is é Nelson Mandela an prisúnach cogaí is clúití linar lin. I 9 chóir a bheith trotha bliain tá más mór ar Nelson Mandela ar fud an dúin. Tá cudmhór deanta aige le ceartan na naoine gárama a chur chun cin, agus be cibhne ar fásta a síl politiúil nua agus saoirse a bhaint amach san Africas.